Yan olsun değil mi yine? Merhaba, şu an Tokat'ta Açığa'dayız. Görmüş olduğunuz bu kayalıklar doğal kaynak suyunun, termal suların yer altından çıkması sonucunda, bu taşların üzerine akmasının sonucunda oluşan kokukluktan ve dolayı gördüğünüz bu doğal güzellikleri Yüce Rabbim nasip etti Reşadiye'mize. Aynı Pamukkale'deki travertenler gibi. Su akmaya devam ettiği zaman burası aynı kayalıklar, beyaz gelinlikler gibi güzel bir görüntü vermektedir. Kaplıca suyunun yıllar içerisinde oluşturduğu doğal traverten yapısıyla dikkat çeken Tokat Reşadiye'deki eşsiz manzara keşfedilmeyi bekliyor.